haciendo un boceto de la pandilla de Don Gato. Hoy dibujamos al personaje de Benito. Y después le pinte un caligrafiti o caligrafía como ustedes la conozcan. Ya antes de terminar su contorno, su firma y vámonos riendo. Y este fue el resultado. Gracias por quedarte hasta el final, no se te olvide suscribirte para más contenido.